thu simkhawm genkhawm ding hi ziakin, pauchapna nei ka pauchap hitiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk ah hin nangma thu thiangthote haw simkhawm genkhawm dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatute haw zosia ka lungthim ngaituanau nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bepcha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don uh ahi. Ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi in ti'n la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Johan in a ziak bung 13, châng 34 leh 35 simkhawm le hin uh ka nuam a. A pêk ah chun pêk 160na nuai ahi. Pêk 160na nuai ah Chanchinpha Johan in a ziak bung 13na, châng 34 leh 35. Chanchinpha Johan in a ziak bung 13, châng 34 leh 35, a ging in vak simkhawm hitiu le, sim tiu le. Thupiak thak ka piak la hiu, kihepiu inla, keima'n nanghaw ka hepi gual hin nanghaw le kihepiu in. La kihepiu chun min ka nungzuite la hiu ti hun thei ta'n au, a ti. Thu i sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chanchin malei sawmpiak ta inla. Tuni tâk ah i thupi ding uh hi ahileh, kochuam ah i phatchuampite a palina gen ding hi. I thupiu chu kochuam ah i phatchuampite palina hita. Thupiak thak chu sukbukim ahi. Kochuam ah chun thupiak thak chu sukbukim thei, sukbukim ahi ti hi gen ding i hi. Thupiak thak kiti tawh thupiak lui chu a kibang lo ahi ti i he thei a. Thupiak lui i ti leh a diakin Israel chate â ding bik deu in piak in a la um a, a diakin thusawm piak i tite haw bang kha a la um chuam a. Zia thusawm piak i ti khan le a tup pen chu bang a hem i ti leh, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 10na ah hin a kizik a, châng 27 ah hin, thupiak, thusawm piak in a tup pen chu bang a hem i ti leh, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 10 châng 27na chun, ama chun Lalpa la Pathian chu la lunggil zosia leh la hâtna zosia leh la lungthim zosia'n la hepi ding ahi. Chuleh nangma la kihepi gual in la invengte le la hepi ding ahi, ti ahi, a ti. Tak ah hinle, ei u le i tâk u, zia hi thusawm piak in a tup pen chu zia hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ahileh, mihingte hin Pathian chu lunggil zosia, hâtna zosia, lungthim zosia hepi thei i hi diam u le? Mihingte haw zosia hi nuam len da len mani masialte haw i hiu a, mani â ding leh ngaituate i hiu ahi. Nuam len da len le zia chu i hiu ahi. I hinau ding tak chu eima â ding, eima i chan nâk leh, eima i vangphat nâk leh, eima a hoi nâk leh ti kha ei mihingte ngaituana ahi ngal a. Kuale lunggil zosia, ngaituana zosia Pathian hepi theite chun a invengteu le hepi thei ding ahiu ahi. Ahinla zia chu kuama ki um lo ahi. Khawvel ah hin kuama zia gual ding chu a um lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ahileh thupiak thak chu bang ahi em? Thupiak thak chu, keima'n ka hun hepi gual hin, keima'n ka hun hepi gual hin nang le kihepiu in, a ti. Keima'n ka hun hepi gual hin, ti hi ahi. Lalpa'n, Pa Pathian in ei hepina ziakin a chapa chang khat neisun a hun sawl a. Lalpa Jesu Khrista'n ei hepina ziakin ama hinna ngei a hung pedok ta ahi. Zia kipiakdawna tiang, zia kipiakdawna tiang hepina changtate haw zosia chun eima lam ah kha le piakdaw ding um ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia kipiakdawna hepina changtute haw chun amau ah kipat khan le piakdaw theina hepina a um bep ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Zia kipiakdawna i ti hin a diak in, gingtute haw'n, piangthakchate haw'n piangthakcha gingtu dangte ma hepina piak kha ahi. Khrista hepina chu i kipe thuk thei bep ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa ziang inle, kua hem khat chun la hinna, la thi theina mun kipat in la hinna chu hung hukdok taleh, bang tiang in la kipâk diam? Bang tiang in ama â ding ah chun la kipe ngam diam? Nangma le la hinna kha ama â ding ah piak thei hileh pe ngam ding ma, pe nuam ding khop ah um ding la hi ahi ti kha i hetsa ahi ma. Mihingte hindan zia chu ahi. Keima'n ka hun hepi gual hin khat le khat i hepi un, a ti. Zia i Bible pen hin, khat le khat i hepi un. Nanghaw le kihepi un, ei ti ahi. Zia hi Lalpa thupiak ahi. Ziak ah chun khat le khat i hepi tua ding, khat le khat i kihepi lo ahi chun thupiak botsia ma. Khat le khat, kochuamte haw khat le khat i kihepi lo ahi chun thupiak thak botsia chu i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia khat le khat i hepina, gingtute ti a diak in, khat le khat i hepi thiamna hi gingtute bep ah, piangthakchate haw lak ah um thei hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh ginglotute chu bangti di? Gingtute haw'n ginglotute haw chung ah hepina i nei uh hi, kihethiamtua tak ah hepina hi zalo in, bangtin i gen de aw, i pau chun lainatna maw, lainatna nei ah hepina kha ahi ding ahi. A ziak chu bang ziak ah lainatna nei ding? Amau chu kumkhawtuang kihen mei dil ah gawt ah um thei, kumkhawtuang kihen mei dil ah gawt ah um nalai ding ahi ziak un i lainat ding ahi. Zia lainatna chu gingtute lak ah um lo ding ka tina hi puai, a diak in ginglotute i hepina ah chun zia lainatna kha tawh i hepi ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Lalpa Pathian Chapa Jesu Khrista hung kipiakdawna tiang ah hepina hi vang, a diak in gingtute leh gingtute lak in kipiaktua leh kihethiamtua tak ah mat ahi ding ahi. Zia haw hi i Bible umdan ah, i Bible in ei zilsakna dan ah i hetkhen lo ah, i zui theilo ahi chun i Khristian hinkhua buai buai zing ding ahi. Ti kha i hetthiam ah, i zui thiam kha poimaw ma ma zing ahi. Zia kihethiamtua ah i hepina hi bang ahi diam? Zia kihethiamtua kihepina chu bangti in a kilang thei diam? Bang ziak ah zia kihepina, kihethiamtua kihepina chu nei thei i hi diam? I ti hileh, ei gingtute haw chu kinepna pakhat nei, chuleh Pa pakhat kikhopte i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Maw, kinepna pakhat neite, chuleh Pa pakhat, Pa Pathian kikhoppite i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Romte bung 12na châng 9na chun hitin a kizik a, hung sim leng. Romte bung 12 châng 9na chun, hepina chu dawha panglo hi hen la, thilphalo chu hua unla, a pha chu tudet tau in, a ti chu. Zia hi gingtute leh gingtute, kochuamte mimal mal ua i kihepituana ding uh chu zia hi ahi ding ahi. Hepina chu dawha panglo hi hen la, a ti chet mai. Dawha panglo kihepina kha a poimaw ahi. Tunin kingaitua i tiu, gingtu piangthakcha ka hi kiti i hiu ahi chun, i kochuam chanpite haw i hepina kha dawha pang ahi nâk lai ahi chun, thupiak thak zui kha lo. Kingaitua thak i ti. Zia chu poimaw ma ma zingte lak khat ahi ti i hetmil lo ding ahi. Peter thot khatna, bung 1na châng 22 ah chun hitin a kizik a: Thutak mat ziak ah la hinnau la sukthiangtho tâk ziak un, kihepituana dik tak la nei thei tau a, lunggil tak in kihepitua chiat tau in, ei ti ahi. Thutak mat ziak ah la hinnau la sukthiangtho tâk ziak un, kihepituana dik tak la nei thei tau hi, a tina. Nang la hepina nei kha dik tak hi nailo, dawha pang kawm kawm ahi nâk lai ahi chun, thutak matna nei nailo, ti chu pianthakna nei nailo hi kha thei la hi. Ziaziak ah chun i kichian thak u, dawha pang lo i kihepi ua, kihepituana dik tak, lunggil ah kihepituana i nei ding chu poimaw ma ma zing ahi. Gingtu pianthak chate haw chu i Lalpa'n ama kipiakdawna ei hepina gual tiang ah khan khat le khat i kihepitu ding ahi. Zia gingtu piangthak chate haw, kochuamte haw i kihepituanau ah chun Lalpa thupiak chu i zo thei ahi. Kochuam ah chun thupiak thak chu sukbukim thei ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Gingtu piangthak chate haw chu Lalpa hepina chang tate hi ziak un, zia Lalpa hepina chang tate haw chun kochuam ahiloleh gingtu dangte haw, piangthak cha dangte haw chu i hepi diu ahi. A ziak chu Pa Pathian hepina eima um ta ahi ziakin maw. Gingtu piangthak chate haw kihepina hi mani mimal hina ti chu a nei deu ziak, a pil deu ziak, a hausat deu ziak ti haw kha hilo ding ahi. Nei in nei talo leu le, thiam in thiam talo leu le, Khrista thisan a silthiangte, kinepna pakhat van gam, Pa pakhat, Pa Pathian kikopte i hi ziak ua chun i kihepi mai ding ahi. Zia kihepina chu ahi, thupiak thak Pa Pathian in ei piak chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu a um lo ahi chun, zia chu nei thei nailo la hi a, ka hi ahi chun, i kichian thak ngai ding ahi. A leh, lungkham um ma ma zing chu, bang a ti Khristian gingtu kitite haw lak ahi, kiengna, kigensiatna, kidemna, kihuatna, kinakna, kibuainate haw hi um um zing ahi di. Bang ziak ahi di? Zia hi thil dang ziak ahi pua. Eimau ah i hindan lui uh, i piangthak masang ua a umsa kha, i hindan lui uh a hung umsa kha hung puangdok kit sek maw, hung kipandok kit sek ahi. I hetmil lo ding uh doi um ma ma zing chu, midangte haw, kochuam member dangte haw la oimaw masang ah khan nang ki enchian masa lechin, midangte la oimaw ngam tak tak di maw? Midangte oimaw masang ah khan eima kha ki enchian masa zaw, ki enchian masa zaw sek zel le hin, zia kha hung dik thei ding ahi. Ei le ei i oimaw masa le hin maw, hung dik thei ding ahi. Zia chun hepina kha um intin, a chuti lo ahi chun hindan lui pa kha hung hat zaw zel intin, tichun ei zo intin, ki ensiatnate, kimudanate, kinaknate, kihuatnate kha hung pawt zel, hung pawt zel ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, hepina kiti hi eihaw gel dan ah chun thil don ding, hepina kiti chu eihaw gel dan ah chu thil don ding in i la gel a, hilo ahi. Hepina kiti chu bang ahi diam i ti leh, thilpiak ahi ti i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Hepina kiti chu thil don ding ahi pua. Hepina kiti chu thilpiak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hepina hung kipatna chu Pa Pathian ahi. I Lalpa Jesu Khrista hi hepina na, fountain of love, ti thei in a um ahi. I Lalpa hepina eimau ah a hung luang let ahi chun, i Lalpa Jesu Khrista ei hepina kha eimau ah a luang let ahi chun, eimau ah kipat kha le zia hepina chu a luang let ding kha i phal ding uh ahi. I it lo ding, i phal tham tham ding uh ahi. Midangte le a chan ding kha i doisak ding ahi. Gingtu piangthaksa kitite haw lak ah hin kihepina um puai, titu chun, ahiloleh kochuamte lak ah hin kihepina um puai, titu chu midangte poimaw masang in nang kha va kingaitua ti. Nang in zia hepina um puai la tite kha la hepi na em? Midangte maw masang in nangma khan zia hepina chu um na em? Chutilo ahi chun nangma hepina um lo ziak ah midangte ah kha hepina um puai la ti hi kha ti ahi. Lalpa a hepina ama hung kipiakdawna ah hin, en le midangte kiang i piakdaw ding hepina um ahi. Ziakin gingtu piangthaksate haw, hepina ah dawha pang lo ah kihepina thupiak thak khat leh khat kihepi ding chu ei piak ahi. A diakin mihingte haw leh i Pa Pathian â ding ah chu ngaitua leu chun, mite haw i hepi ua, zia i hepite chun ei hepi thuk uh ahi chun, bang a ti em? A nuam ahi maw. Nuam lo la sa ve leh, nang mi hepi ma ma ziang, ama'n hung hepi kei lo, nuam lo ahi maw. Mite i hepi a, ama'n leh ei hepi thuk ahi chun a nuam ahi. Ahileh Khristian gingtu piangthaksate haw chu min ei hepi thuk lo leu le, eihaw'n vang i hepi tei tei ding uh ahi. I hepi ding uh ahi. Zia chu Pa Pathian thupiak ahi. Hepi le chun ni khat ni leh ama'n le hung hepina maw, gingtu piangthaksate haw kimuda ding ahi puai, kihepi ding ahi. Nanghaw le kihepi un ei ti hi la maw, thupiak thak ka piak la hiu. Kihepi unla, keima'n nanghaw ka hepi gual in nanghaw le kihepi un. Nanghaw le kihepi un ei ti ahi. Lalpa'n gingtu Khristian piangthaksate kiang ei thupiak masapen chu zia chu ahi, châng 35na i sim hi maw. La kihepiu chun mi zosia'n ka nungzuite la hiu ti hun he thei ta'n au, a ti. Kihepi ding chu thupiak in ei nei ahi. Eihaw hin khawvel pumpi a mite kiang ah hin Khristian i hinau, Khrista Pathian inkuante i hinau chu Lalpa a, Lalpa Pathian a i hiu ti i hetsak theinau um chu bang ahi diam i ti ahileh, i kihepi tu. A thu bep ahilo, nasep thilbawl ah i kihepinau ah chun Pathian cha i hinau, Jesu Khrista nungzui i hinau kha mite'n he thei ding, zia chun i sulang thei bep ahi ti hetmil lo ding ahi. I kihepi tu ah thu bep hilo ah nasep ate le i kihepi u ahi chun khawvel mi, midangte haw chun le Pathian cha i hinau kha hung he thei bep ding ahiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Ei uh gingtute haw, Khristian piangthaksate haw hi eihaw leh eihaw kihepina i hung kipumkhat ua, i hung kipumtua ah, nunnêmna leh kingainiamna ah i hung kipumkhat phat ua leh bang um di? Ahiloleh i kizaidaw thiam uh ahi chun bang hung ti di? Midangte haw le Khristian kiti chu hung hi ut ding ahiu ahi. Khristian hung hi mai ding ahiu ti leng le ti thei hi. Eihaw hindan kha kihepina in dim hen lang hileh, ginglotu Khristian hilote'n le ei en intin uh, e, ziate hi vang chu, ziate hi chu aw, aw ti intin uh, ei eng intin uh, eihaw lak ah chun hung ut intin uh, Khristian hina lampi chu hung hawl intin uh, hung zui thei, hung hi thei ding ahiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Etsakna ding ah chun, numei leh pawsal kihepina ga chu bang ahi em i ti ahileh, cha leh te ahiu ahi. Pawsal leh numei kihepina chu a ga chu cha leh te ahi gual u chun, ei uh Khristiante i hung kihepiu ahi chun, Khrista hepina i nei phat leh midangte haw chu hung piangthak ding ahiu ahi, ti le hen ti ngam ahi. Khristiante kihepi tak mai hung um phat leh midangte hung piangthak ding ahiu ahi, i ti ngam ahi. Hi chu poimaw ma ma zing ahi. I Bible châng simnau chun, mi zosia'n ka nungzuite la hiu ti hun a thei ta'n au, ei ti. Mi zosia'n ka nungzuite la hiu ti hun a thei ta'n au, a tina hin, Khrista nungzui ding bep hilo in, Khrista a puilut hi zaw ding ahiu ahi ti a genpiakna ahi. A gen nuam pen chu, ginglote chule zia hepina ah chun um ut ding ahiu ahi, a tina chu. Ginglo Khristian a la hilote haw chule ei uh kihepi tak mai um tak ua leh, amaute haw chule zia hepina chu hung um ut ding ahiu ahi, a tina chu. Zia ah chu a ut tak ua leh Pathian thu chanchinpha hung hethiam thei intin uh, piangthakna hung nei ding ahiu ti thei ahi. Tichun, gingtute haw, Pathian in thupiak thak ei piak, kihepitua ding a ti chu a poimaw ma ma zing ahi. Bible châng hung sim kit ing ka, Kolosa bung 3-na, châng 12 leh 13 hung sim ing ka. Kolosa bung 3, châng 12 leh 13. Pêk 296-na nuai ahi, a sim thei thei in vak sim, a ging in vak sim khawm i ti ve. Kolosa bung 3, châng 12 tawh 13 hi vak sim khawm i tiu, sim tiu le. Chutichun, Pathian mi têl, mithiangtho leh doitakte gual in, lainatna lungthimte, hepinate, kingaitawmnate, thunuaigolnate leh thawkhatnate chun kivandau in, kidawzotua chiat in, kuale mi chung ah thubuai nei ta leu chin, kingaidamtua unla, Lalpa'n a ngaidam gual in kingaidam tau in. Ziate haw ei uh Khristian gingtute haw kivanna ding chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Lainatna lungthimte, hepinate, kingaitawmnate, thunuaigolnate, thawkhatnate, ziate haw Pathian mi têl, Pathian doichuam leh thiangthote i um ding dan tak uh chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual nei theite haw chu Khristian piangthak, mi piangthakte hin dan pangai ah hin ding dan chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ei uh Khristian piangthak chate haw hi Khristian min pu hilo ah, Khristian hin dan chu i puakdaw ding uh ahi. Khristian min pute dan mai kha i thaw ding uh ahi pua. Khristian hin dan dik tak kha i puakdaw ding uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Buaina ahiloleh i hetthiam lonate haw chu um maleh le, khat leh khat kikâl in buaina neucha cha, kihetthiam lona neucha chate haw chu a piang thei tham ahi. Ahinla i kingaidam u, i kipomtua chiat ding uh chu i Pathian in a doi pen ei thupiak chu ahi. Ahinla, kochuam leh mimal suna thei buainate chu, buaina chu a um thei ma ahi. Ziate haw chu um tâk inle bang i law ding? Hoi tak cha i et chian ah, i ngaitua ah, Pathian thu tawh kituak ah, Pathian thu dungzui ah i sukben zel ding ahi. Khat chung ah lungoilo ziak ah biakin kai lo ziak, khat chung ah lungoilo ziak ah thawlawm thaw nuam lo ziak, ziate haw chu Khristiante um ding dan ahi puai. Zia gual ah chu a la um kha la hi ahi chun a piangthak lo hi kha thei zaw ahi. Kingaitua thak i, zia chu Khristian piangthak chate um ding dan hi mawng mawng lo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian nasepna leh mi pakhat la mu nop lo ziak ah Pathian na nasep ding gual tak ah sêm theilo ziak, kochuam ah la panlâk ding gual tak ah mi pakhat tawh la kituak lo deu ziak ah pan la theilo ziak mihing la hi chun ngaitua um hi ding ahi. Zia chu ei uh Khristian piangthak chate um ding dan hilo ahi. Khat leh khat Pa Pathian in ei hepi gual ah kihepi ding chu thupiak a ei piak chu ahi. Kochuam ah chun zia chu i nei ngai ahi. Kochuam ah chun zia kimusiatna, kidan, kihetthiamlonate chu a piang thei tham ahi. Ahinla, Pathian thu tawh kituak ah i sukben zel ding chu poimaw ahi. Thil neucha chate haw chu maw, i ngaidam mai ding, zia chu poimaw ahi. Ka gen khâk ngai bêk lo khat vak gen leng, Koreate thuching, Thuching ti le hinle amau le a pu a pa khang ua la gen uh thuching khat a nei chu bang a hem i ti ahileh, mi sunatu chu a keng kin in ma, a ihmu hen. Sukna tak um pa ahiloleh sukna tak um nu chu nuam tak in a keng thuan zang in a ihmu ahi, a tiu chu. A gen nuam uh chu bang a hem i ti leh, mi sunatu, mi subuaitu kha a buai a, zan le le nuam tak in a ihmu thei pua, kon leu lo in a ihmu a tina ahi chu. Sukna tak um, mi sunatu hilo pen, mi na sukna gual a kilang pen kha nuam tak in a chawldam thei hi, a la ti sek ui chu, ama a gen sek ui. A keng kin zosia chule, a lungthimna hem, a buai hem tina le chu hi diak lo mai thei maw. Hile amau'n thuching a la nei khop uh, a la mat uh chu zia chu ahi chu. I gen nuam pen chu, ngaidam theilo a mi sunatu, mi subuaitu i pan ahi chun ei a buai zawk i hi ahi, tina ahi chu. I sukbuai dan a i gelte khan bangma le a la gel phalo, het le a la he phalo. I muda ma mate khan i muda lam le he phalo. Nuam tak a la um. Ei kha ke la gen thei, ti kha um thei ahi ti a gennau in zia chu a la mang sek uh ahi. A gen nuam uh chu, ngaidamna nei thei lungthim chu a chawldam ahi'n, himaleh mi suna sek, buai um, mi muda hatte ahileh vang, manlo cha chate haw le buaipi in, amau sung lam ah chun chawldamna a um lo ahi. Buaina kiti chu midangte a hilo in, amau ah chun a um den ahi, a tinau chu. Hi chu eihaw lak in le a um kha thei, i kiven ma ma ngai ahi. Lalpa, eihaw ei ngaidam gual ah hin, eihaw le i kingaidam theina, i kingaidam theina ding un, nisin a hin Pa Pathian kiang ah i phuan zing a, khat le khat i kihetthiam lonate haw le kihetthiamtua zing ding chu poimaw ma ma zing ahi. Nang le kei le ngaidam ngai zingte, ngaidam i hi lam kihe zing ah i um ngaite i hiu ahi. Pa Pathian in i Bible in ei la genpiak chu, i gitlonau i kiphuan uh ahi chun, a chu, if we confess our sin, Pa Pathian, zia chu ka la hi khial ta e, migilo ka hi ti la âng in ka kipuang ahi. Ahinla zia ka hi khialna hi lei ngaidam a ka kipâk ahi, ti theite chu a chawldam ahi, a ti nai chu. Nang le kei le zia ngaidam i hi lam chu kihet zing ngaite i hiu ahi. Zia ngaidam i hi lam kihetchian lote haw chu a buai uh ahi. Suapite haw, eihaw'n midangte ngaidam theilo, ahivang in Lalpa ngaidamna hawl kiti chu diklo ding ahi. Maw, diklo ding ahi. Nang midang la ngaidam thei phot ahileh, Pa Pathian ngaidamna chu a um sa, la chang thei ahi. Zia chun lungmuanna nei ding la hi. Mi la ngaidam theilo hi chun nang buai ding la hi, chawldam lo ding la hi. Ngaitua i tiu, suapite haw. Mani masialna, kilangbawlna, kiengsiatna tite haw hin Thagau Thiangtho in ei kânkhawmna ding ah chun ei kânkhawmsak lo thei. Kipumkhatna ding ah chun ei kipumkhatsak lo thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Mani masialna, kilangbawlna leh kiengsiatnate haw hin Thagau Thiangtho ah ei kipumkhatsak theilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kolosate bung 3-na châng 14 dan i simna nuai kha vak sim kit leu hin, Kolosate bung 3-na châng 14 kha a ging in vak sim khawm kit hi ti ve, zia kha sim i tiu le. Zia zosia chung ah chun hepina'n kivan tau in, chuleh zia chu kikânzopna bukim chu ahi. Zia zosia chung ah chun a ti, a chung ah i gente haw zosia chung ah chun hepina'n kivan tau in, zia chu kikânzopna bukim chu ahi, a ti chet ahi. Hepina i nei kha poimaw ma ma zing ahi. Zia le vak sim khawm i ti ve, Johan lekhathot pakhatna bung 3-na, Johan lekhathot pakhatna bung 3na, châng 13 ah kipat in 16 tiang saupi ahi, vak sim khawm leng ka nuam a, pêk 352na nuai ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 3na, châng 13 ah kipat in 16 tiang vak sim khawm hitiu. Sim hitiu le. Suapite haw, khawvel in a hun huat hi maksa kiu in, i kihepitua ziak ua hin thina kipat hinna i gâlkai tau hi ti i hiu hi. Kuale hepina neilo chu thina a um zing ahi. A suapi hua taphot chu tualthat ahiu. Tualthatte chun kumtuang hinna a nei puau hi ti le la hiu. Zia hin hepina chu i he thei ui. Aman ei uh â ding ah a hinna a piak tâk hi. Ei un le midangte â ding ah i hinnau i piak diu ahi. Zia chu ei uh Khristian piangthak chate haw um ding dan ahi. Khawvel in ei huat ahi chun, khawvel in ei hua in, ei lang bawl maleu le eihaw vang i kihepi tho tho in, kochuamte haw i kihepi tho tho ding. Suapite haw, mite'n ei musit in, mite'n ei demsia'n, kochuam memberte khat chu mite'n dem hen lang gensia leu le, nang in la hepi ding ahi. Zia chu ei Khristiante um ding dan, thupiak thak, piangthak chate a ding ah thupiak chu zia chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I kihepi ua i pangkhawm ding ahi. Tulai pi hi khuti lo chu, kochuam sung le kochuam susia thei ding, delzâk thei ding, kikhenzâk zing le le khawksa lo ding ah panla pawl mi bei lo ahi chu. Mi um kha thei chu. Suapite, kingaitua thak hi. Zia gual lunggel nei chu la hi kha, ka hi kha, ka hi chun kingaitua thak hi. Thupiak thak piak ah umte chu hi nailo khat to la hi e leh. Zia thusawm piak kha nang â ding hi nalai ahi leh, thupiak thak chu nang â ding hi nailo hi em ti thei ding khawp in um ding ahi. Eihaw'n thina pêl ah hinna i lûtna, kihetchetna bang i nei u em? Nangma chun thina pêl ah hinna lût thei la hi tâk hina la kihetchianna bang um em? A kichetna ding chu khat le khat i kihepinau chu ahi ding ahi. Khristian dangte i hepinau, zia chu i sulang in, kumtuang hinna, thina pêl ah hinna lût thei hina chu i la kilatsak ding ahi. Kochuam member dangte haw muda, ahiloleh dem, ahiloleh amau haw chu phun khum khum zingte haw chu maw, zia bep chu hilo in kipawlkhawmnate haw hung nusia nalai, ziate haw chu ka ngaitua sek a, ken a piangthaknau chu le ka doubt ti chu ka ginglel sek ahi. Ka mumaw sek ahi. Piangthak lo khat hi diam aw ka ti sek ahi. Piangthak tak takte chun zia gual chu a bawl ngailo ahi ti hetmil lo ding ahi. Mi piangthak tak tak ahi chun Pathian hinna chu ama chun le a um ta maw. Zia Pathian ah hinna um pen chu bangtin midangte a gingtu, kumtuang hinna a nei chanpite haw dem, gensia, zia kipawlkhawmna chu nusia thei ding maw, zia chu a um theilo hin ka ngaitua ahi. Ama chun kumtuang hinna chu a um ahile, bangtidan ah kipawlkhawmna chu nusia thei ding ahi em ti kei ka ngaitua nai sek. Nang le ngaitua ma, i ngaitua kham ding ahi. Hepina chu hinna ahi. Ziaziak ah chun hepina neilo chu thina um nalai a ti mai chu maw, i Bible châng i simna chun thina um zing nalai ahiu a tina ahi. I Bible in ei gen chu châng 16na chun maw, zia hin hepina chu i he thei ui, aman ei uh â ding ah a hinna a piak tâk hi, ei un le midangte â ding i hinnau i piak diu ahi, ei ti ahi. Eihaw le midangte â ding i hinna i piak theina ding un bang dang ahi, bang gual ah i it em, bang gual ah i kihepi vem, bang gual ah i um ding uh ahi diam? Ngaitua kham ding ahi. Suapite haw, Pa Pathian in a hung hepina, i Lalpa Jesu Khrista'n ei hepina hi piak thuk ko le chen, vêl 100 ama ding ah thi thei hile chin le, pe thuk zo nai pua'n la, a tiu ahi. Pathian hepina muchiante haw zia chu a tiu ahi. Ka hinna hi Pa Pathian â dingin vêl 100 pe thei hileng le, pe leng le, zia chun le Pathian hepina chu pe thuk zo nailo ding ka hi, a tiu ahi. Pathian hepina muchiante'n zia chu a ti sek uh ahi. A bang chu hitaleh, ei uh gingtu piangthaksate haw, Pathian in, keima'n ka hun hepi gual in kihepi un, keima'n ka hinna ka hung piak gual in nang un le la hinnau kipia un, a ti ziang lo ahi maw. Ei ua ding ei thupiak chu bang ahi a leh, Khristian chanpite, kochuam chanpite hepi ding bep tiang ei ti ahi. Khat le khat kihepi un ei ti tiang ahi. A li chu thupi talua hi di, haksa talua hi di. Khat le khat kihepi ding chu haksa talua hi di. Thupiak thak chu ka hung pia la hiu. Ken ka hung hepi, ka hinna ka piak gual in nang u le khat le khat â dingin la hinnau la kipiak ding uh ahi, ei ti lo ahi chu. Ei ti chu bang, kihepi tiu hin ei ti ahi. Zia chu haksa talua hi di. Suapite haw, ngaitua thak hitiu. Haksa lo ahi. Liau lut lut ahiloleh i hinna hial piak ding a ti puai. Khat le khat kihepi ding ei ti ahi. Khrista i suapite haw hepina ah chun i Lalpa Pathian chu keima'n le ka hepi hi ti chu i suklat thei uh ahi. Zia hin ei â ding ah kipiakna chu ei un i piak thuknau chu zia chu ahi. Ziaziak ah chun Pathian hepina ka pe thuk nuam hi tite haw chun khat le khat i kihepi tua ding uh. Zia khat le khat i kihepi tuanau chun a thupiak i zui a, Pathian ei hepina i piak thuk theina um sun chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ama a hinna a hung piakna ah chun eima'n le khat le khat kihepina ah chun Pathian hepina chu i pe thuk thei uh ahi, i piak thuk uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gingtu masate haw vang ka ngaituasak a, Khristian masate mai le hin maw, gingtu masate haw kha i ngaitua ahileh, a Khristian chanpiu dangte haw â dingin a hinnau bang a la chan uh ahi. Tunin nang leh kei pianthak theina dingin, kumtuang hinna i nei theina ding un Jesu Khrista bep hilo in gingtu masa bangzat hemte martyr, ngawngtannate haw, ahiloleh gawtna chi chuam chuam thinate haw a la tuak um ahiu ahi. Bible i hung nei theina ding ua Bible em le piaktute haw bang a kawltan piak, a leitan piak ti a bei lo ahi. Tampi um ahi. Zite haw chu ka gen nuam ngai pua, ka gen le ka gen ngai pua. Zia chu Pathian hepina muchian, neichiante'n zia chu a bawl kit ahi ka tina ahi. Zia chun nang leh kei zia tiang chun ei ngêk ngai puai maw. Ei ngêk ta le zia tiang chu le i kiphal ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. I hindan lui uh, hindan phalo, Pathian doilo dan, mani masialna hinkhua hi a hung kipat tak leh maw, zia chu i nei tak leh gingtu dangte haw kha i panpi thei ngailo zaw ahi. Ziak ah chun ziate haw chu i beisak ding kha poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible simnau chu a nuai vak sim zomna lai hi tin u. Johan lekhathot pakhatna bung 3-na, châng 17 leh 18 chu le vak sim khawmna lai hi ti ve. 17 tawh 18 sim i tiu le. Kuale khawvel sum leh pai nei in, a suapi tasam chu mu ngal in, panpi nuam lo taleh, Pathian hepina ama ah bangtin a um thei diam? Naute haw, a thu leh kam sung bep in kihepi puai tiu in, thutak leh thilhi in hi zaw hen, ei ti chu. Zia chu ei u gingtute haw kiang ah Pathian in a ngen ahi. A thu mai hilo in, suapite haw, hepina kiti ah chun titakna tawh mawpuakna a um ahi. Love demand truth and sacrifice a ti chu sap pau chun maw. Titakna, thutakna leh kipiakdawna, mawpuakna responsibility i ti kha, hepina kiti chun a ngêk, a demand ahi. Ka hepi la ti a, nang sum leh pai nei, la suapi khat gilkial dangchâk a um, la panpi lo ahi chun, ka hepi hi la ti chu zuau ahi tina tawh bang ahi. Hi chu i Bible in ei zilsakna chu ahi ti hetmil lo ding ahi. Midangte hepina, Khristian chanpite hepina, a thu bep ahilo ah nasep thilbawl ah i etsak ding poimaw ma ma zing ahi. A ziak chu Pa Pathian in le ka hung hepi hi, mihingte chu ka hepi na e. Nitâk khat ni, Pa Henlalte'n le ka la gel a, Pathian chun le a thu bep in ka hepi na e, ka mihing siamte chu ka hepi na lawm lawm e. A la gilo tau a, gawtmun chia ding ahi tau khu la, kumtuang ghen mei dil a gawt a um ding ahi tau khu la, ka hepi na lawm lawm e ti hen la, nasep bangma bawl lo in a chapa chang khat neisun chu ei pe lo taleh, nang leh kei vangam tung lo ding i hiu ahi. A vêl in hung gen ing ka, hepina chun thutakna leh mawpuakna, responsibility ahiloleh sacrifice kha a demand ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian in mihingte haw chu gitlona ziak a gawtmun chia ding chu ka hepi na e, ka hepi na e ti hen la, nasep bawl lo in, a chapa hung sawl lo in um taleh, nang le kei le vangam tung theilo ding i hiu ahi. Ahinla nasep ngei in ei hepina chu a chapa chang khat neisun chu hung sawl a, cross in thina tiang a hung tuaksak a. Zia hetna, hinna ziak ah chun eihaw vangam kai thei bep i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Vangam i chia theina tiang le maw, piangthak cha hi theina tiang kha le zia gual ah chu thilpiak, hepina thilpiak Pathian in a piakna ziak ahi ti i hetchian lo ahileh, eihaw lamkai bang ti kipiakdawna um thei mawng mawng dia he maw. Ziak ah chun masang a ziate haw chu a la gel kha lo ahi tâk in le, tuni tâk a kipat a hin gel lo thak i ti. Pa Pathian nasep, a hepina ziak a chapa chang khat neisun ei piaknate, changte haw zia ziak ah chu vangam chia thei i hi kihetchian ahi chun, nang leh kei le khat le khat le i kihepi ding poimaw ma ma zing ahi. Chang 19na vak sim zom ti ve, tu i Bible chang simnau Johan lekhathot pakhatna bung 3na chang 19na chule a ging in vak sim khawm hitiu, sim tiu le. Chuleh, i lungthim un thiamlo ei chan phat leh le le, thutak ah um i hi dan leh i ma-âng ah le lauthawn lo ah ei umsak thei ziakin, eimau i kihechian thei sek uh ahi. Ka simkhial, i simkhial kei ui te maw, ken hung sim thak ing ka. Chuleh, i lungthim un thiamlo ei chan phat leh le, thutak ah um i hi dan leh a ma-âng ah le lauthawng lo ah ei umsak thei ziakin, eimau i kihechian thei sek uh ahi, a ti chu. I lungthim un thiamlo ei chansak. Aw, ama Khristian piangthak cha ka kochuam chanpi ahi, ama zia gual ah um ken panpi thei, ka panpi lo ziak ah kha maw, kei leh kei kioimawna, thiamlo kichanna ka nei phat kha leh, aw, kei piangthak cha thutak ah um ka hi ziakin zia gual chu bawl thei ka hi puai. Pa Pathian âng ah maw, lauthawng lo ah ka um theina ding ah chun zia gual chu ka um ding dan ei puai ti kihetdawsak theina pen kha ama'n ei pia hi, a tina ahi ti hetmil lo ding ahi. Ginna i suapite haw nasep leh thutakna ah i hepi phat leh, zia chu kumtuang hinna ka nei in, Pathian â ka hi ti kichianna chu ahi. A vêl in hung gen ing ka. Ginna i suapite haw nasep leh thutak ah i hepi phat leh, zia chu kumtuang hinna ka nei in, Pathian â ka hi ti kichianna ahi bep ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia bep chu hilo in, zia nasep chun Lalpa â ka hi, Lalpa â ka hi dan maw, Lalpa cha ka hi dan, Lalpa chia ka hi dan, zia khan a kilatsak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Lalpa âng ah hangsan tak ah maw, i din theinau chu a cha i hina jal uh ahi, ama pom ta a i um ding chu poimaw ma ma zing ahi. A diakin gingtute haw hin zia hi khoi tak ah suklat a ngai sek em i ti leh, haksatna mun ah khan maw, haksatna mun ah khan suklat a ngai sêm ahi ti hetmil lo ding ahi. I kihepinau kha haksatna mun ah khan a pun sêm ding ahi. i bawlnau kipâk um tak in, damlo hita'n tuak am leh i hepi sêm u maw, i vak ngaikhawk sêm thei u, zia kha a dik ding mawng ahi. Zia bep chu hilo in haksatna jat chuam chuam tuakte haw kha le i hepi sêm, i panpi sêm ding kha poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Haksatna chun gingtute haw chu Pathian kiang lam in ei pui nai ding, ei pui nai ding chu poimaw ma ma hi. Ziaphattak chuleh gingtute haw zosia chu Khrista kalsuante kithei pan ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Eima Khrista hepina i chan suklat theina chu midangte â ding ah kipiakna, hepina i neina zia kha ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chu i suklat leh Pathian chu kipâk ma ma ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian ei hepina chu ei un leh i hinkhua i suklat sek ding uh, bangti suklat ding? I gingtu chanpite hepina khan i sulang thei bep ahi. I chângtel uh khan Johan, Chanchinpha Johan ziak bung 13, châng 34, 35 khan ei gen chian ma ma zing ahi. Bible châng khat vak sim kit lai ti ve. Ephesate bung 4-na, châng 32 bep bep hi vak sim khawm ti ve, pêk 285-na nuai ahi. Ephesate bung 4 châng 32, a ging in vak sim khawm hitiu, sim tiu le. Chuleh, kihepitua a kilainatna nei un, um unla, Pathian in Khrista ah a hun ngaidam gual in kingaidamtua tau in. Zia tak ah hin sapau chun, Be kind to one another, a ti chu. Kihepitua inla, a ti nai, Be kind to one another, a ti. Kihepitua ti hi kiphal, kipia, panpi thei, lunglian tak ah um ding a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tampi a gen suk nuam ahile, i het ding ka taksang a, a chawm lam in hung gen ing ka tin. Ephesate bung 5 châng 1 châng 2-na hin le a gen a, chuleh, a cha doi takte gual in Pathian nunchan zui tau in, Khrista'n ei hepi a, ei uh â ding ah gimtui ah Pathian kiang ah thillat ah a kipiak gual khan hepina nei zing tau in, ei ti ahi. Zia chu nang leh kei in i nei ding ah Pathian in a doi ma ma zing chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Hepina lam pang ah kigen tak leh i etton ding uh chu Pa Pathian ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Pa Pathian etton ah nei leu hin khat leh khat kihepi thei dingte i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Saupi ka gen zom nuam a, inle chan chun hung gen ing ka tin. Kochuam ah pat i phatchuampite i gen a, a masapen kha hintam i nei thei i gen a. A panina chun Thagau Thiangtho zilsakna ah chun gingtute haw chu siam bukim thei i hi dan i gen a. A pathumna khan, Thagau Thiangtho thilhitheina chun taksa nopnate zaw thei ahi ti i gen a. Tuni tak ah chun kochuam ah i phatchuampite a palina i genna ah chun, kochuam ah chun thupiak thak zui bukim thei, sep bukim thei ahi ti i zil a. Thupiak thak gingtu piangthak chate haw khat leh khat kihepina chun thupiak thak chu i sêm bukim thei ahi. Zia chu nang leh kei in i nei ah, midangte haw kiang ah chanchinpha genzâktu i hi theina ding un a thu tawmchai genteu chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, i chan chun ei kipâk e.